Shvngbe kaq svng pàmvrà deni tá lúnshìlv́m gvray dvbù shv̀ng mòngkà Luka lèga 16 tut 9 ciq kèní 15 ciq høq tāshàì nø vdèò pvlacè nònggùn lùshìlv́m wàí. Ngàí rá namaq svng v̄la nìni mvgvm màshvla we gv̀msùng werìí rvmnvng èlashìnøng gv̀msùng werì bèvm kvt wa namaq svng nø dvciq lvpat chø̀m taq v̄llv́m nàtowvtnønge. Cv́m vtvngrì taq kv́mv́m vrv̄m gǿ nø mvme terì taq gø kv́mv́m vrv̄me. Vrá cv́m vtvngrì taq mvdøng man gǿ nø mvme luqrì taq gø mvdøng man. Wedø í rvtnø namaq nø rvgaq tø̀m gv̀msùng vshérì taq dvng kv́mv́m mènàrv̄mnøng nìnø døngman we pø̀hap mvdø̀ngrì nø kagǿí namaq svng tvlē kvmshì daq nì ma. Namaq nø dvgá vsvng dvrè taq kv́mv́m mènàrv̄mnøng nìnø namaq dvrè ílv́m rì nø kagǿí èzívtnøng nì ma. Vshuq tiq gǿí nø angkàng vní gǿ svng dvzøm mvlúnshì. Ang nø tiq gǿ svng shvngōshì nø tiq gǿ svng nø shóngshì longe. Mø̀íni tiq gǿ svng yv́ng tv̀má mò nø tiq gǿ svng nø yv́ng mvtv̀m lú ngò. Namaqí nø gvray kaq gø dvzøm gv̀msùng vshé svng gø dvzøm nø mèlúnnøng a lòe. Gvray mòngkà tāshìnøng we pèmè vnvm chvng gǿ vrv̀m mvdv̀m gvray angkèní mòngzv̀l lòng laq tuq daq.